Skanggipa, na·songna ia job melani gimin aganatna sikenga. Ia job melara mijaon advertisement-kode out ka·aha. Indiba ia advertisement-ko na·song ma·sikujaenggen. Aro ia advertisement-ni gimin anga da·ode tariatkujaenga. Indiba na·songna da·osan anga aganatesa donenga, ma·siatesa donenga. Uni gimin tango ia job melani gimin anga aganatgen. Video tariemina na·songna anga attamo somoi man·genchim ong·ode upload ka·emina na·songna iani gimin talatgen. Ian job mela ong·a. Iara private job-ba ong·a. Aro iano government job-ba donga. Ian mongsongbate youth-rangna ong·a, unemployed youth-rangna. Iano bang·a private job-rang donga. Aro ia kamna aditana qualification nangja. Class 8 pass-rangsan nangaia. Class 8 pass vacancy-rangan bang·a. Iani gimin anga na·songna tango post-rangko mesokanggen. Iano post-rang bang·a dakple. Dingtang dingtang post-rang bang·a aro vacant-rangba bang·a. Iani gimin tango na·songna advertisement-ni gimin attamo somoi man·ode tariatemna na·songna video upload ka·atgen. Da na·songna gipin kamrangko joljol mesokanggen. Ia gital recruitment, ian Mahatma Gandhi University Meghalaya-o kam nakatgipa ong·a. Ian na·song nikenga, circle ka·bo name nibo. Ian Meghalaya job teaching aro non teaching-na ong·a. Da na·songna post-rangko mesokanggen. Ian number 1 post-de nikenga, ian Principal Director Hotel Management ong·a. Ia Director Hotel Management number post-de 1-mang donga. Aro iani salary-ra japrako 40,000-mangko man·gen. Aro ja·mano 40,000-ni uchi lak 1-ona kingking tang·doanggen. Ian na·song nikenga, circle ka·bo name nibo. Ia kamna aro education qualification-de na·song PhD dakgipa ong·na nanggen, ian na·song nikenga. Ia circle ka·bo name nibo, na·song an·tangtan ma·sigen. Aro PhD dakan baksa bilsi 10-ni, komibatgimin bilsi 10-ni experience-rang dongakna nanggen. Aro ia number 2 post name, ian admission counsellor ong·a. Ia admission counsellor number post 2-mang donga. Aro ia kamna salary japrako 10,000-mangko man·gen. Aro ja·mano 10,000-oni 25,000-na kingking tang·doanggen. Iani qualification-de kali graduate-san nangaia. Ia bachelor degree na·song nikenga. Je stream-ba ia kamna apply ka·na gita man·aigen. Arts, commerce aro science jeba. Indiba na·songo computer diploma dongakna nanggen, ia na·song nikenga. Aro ia kamna fresher-ba aro experience candidate-ba ia kamna apply ka·na gita man·aigen. Aro bilsisa kam ka·gipani ning·o experience-rang dongakna nanggen. Iani certificate dongakna nanggen bilsisani. Aro number 3 post name ian account executive-na ong·a. Na·song angni aganako ta·rake nikenchim ong·ode, na·song ma·sirikjaengchim ong·ode comment ka·emna sing·ataibo. Aro na·songna reply ka·ataigen. Ian account executive number post-de 1 donga. Aro iani salary japrako 12,000-mangko man·gen inade. 12,000-ni ja·mano aro 15,000-na kingking tang·doanggen. Ia kamnaba bachelor degree dakgipa ong·na nanggen, ia na·song nikenga. Je stream-ba ia kamna apply ka·na gita man·aigen. Indiba ning·o computer diploma dongakna nanggen, ia na·song nikenga. Aro bilsi 2-ni nang·ni kam ka·gipani experience dongakna nanggen. Ia number 4-ming aro number 5 na·song nikenga mo, iarangde nitana important ong·ja. Iarangkode na·song an·tangtan ma·sigen. Ka·angjokon ia kamko ka·angjokode. Aro ia number 4 post name, ian marketing executive-na ong·a. Aro ia marketing executive-na number post 2-mang donga. Ia kamna salary japrako 15,000-mangko man·gen. Aro ja·mano 15,000-oni 35,000-na kingking tang·doanggen. Ian qualification-de ianaba apsan. Na·song bachelor degree dakgipa ong·na nanggen. Je stream-ba ia kamna apply ka·na gita man·aigen. Indiba ning·o ianaba apsan dake nang·ni ka·gimini experience certificate dongakna nanggen bilsi 2-ni. Aro marketing-niba dongakna, ia marketing-nide nangja, important ong·ja ide. Ia number 3-gipa na·song nikenga. Indiba na·song ian English aro Hindi-kode man·telna gita nanggen. Ia na·song nikenga number 4-gipako. Aro indakemina ia number 5-koba iade inditana important ong·ja, iarangkode an·tang ka·angjokon ma·siaigen. Ia kamna apply ka·nade na·song nikenga. Ia circle ka·bo name nibo. Ia na·song, ia kamna apply ka·nade na·song CV tarina gita nanggen. Na·song changechim ong·ode ia na·song an·tangtan na·songni phone-o CV-ko tarina gita man·aigen. Ba changjaengchim ong·ode na·songni sambao batgipa cyber-rangchi niemna na·song CV-ko tarina gita man·gen. Na·songni CV tarigiminko ia na·song nikengmo ia Gmail ianona send ka·atemna na·song apply ka·na gita man·gen. Na·song saoba saobarangde CV tarina changja. Unigimin na·songna anga maike CV taria na·songna anga video tariatgen, na·songna somoi man·joko. CV aro biodata-ko maike tarina anga na·songna somoi man·joko video tariatgen. Na·song an·tangtangan cyber-rango tangka bon·gija, bon·a nanggija na·song an·tangtangan an·tangtangni phone-o ia CV aro biodata-ko tarina gita man·aigen. Aro ia kamna apply ka·ani last date mention ka·ja, ia na·song nikenga. Aro ian minggipin, ian nigimin recruitment ong·a. Ian junior resident doctor-na. Ia junior resident doctor-ko anga mijo ia advertisement-ko na·songna video tariemna ia angni channel-o na·songna anga mesokata. Haida saoba saobani ia advertisement-ko nikengon. Ia advertisement-ni da·ode interview-na date notice out ka·jok. Saoba saobani ia kamna apply ka·engon anga chanchie, unigimin na·songna interview-ko aganatenga. Ia kamna interview date-ko notice out ka·jok. Interview-ni date-ara ia na·song nikenga, scroll ka·bona minibo. December 9 aro 8 mango interview-rangko ra·anggen. Saoba saobani ia kamna apply ka·engon ine anga chanchia. Ian ong·a junior assistant. Ia kamni post-ara. Ia advertisement-koba anga na·songna mijo tariata. Interview-ni biapara ia na·song scroll ka·ate sengbo. Ia na·song nikenga, scroll ka·bona minibo. And Conference Hall, NEIGRIHMS Guest House, Permanent Campus, Mawdiang, Shillong-chi niemna na·song interview-ko attend ka·na gita nanggen. Na·song saobarang ia kamna apply ka·genchim ong·ode, na·songna ia interview-ni date notice out ka·gipako, uni link-ko description box-o on·atenga, uchi napame na·song ua interview-na date notice out ka·gipako download ka·na gita man·gen.